Halo guys, hari ini aku bakalan buka blind box Labubu. Bentar ya guys, aku ambil dulu. Nah ini dia guys, blind box Labubunya dari kertas aku bikinin sendiri, tulisannya Popmart. Ini bikin sendiri, terus ini ada pilihannya. Nggak tahu yang secret mana, lembaran secret yang mana, tuh nggak ada. Dan ini tuh aku bikin sendiri. Ini gambarnya diprintin mamaku di kantornya guys. Nah kita lihat tampak-tampaknya dulu ya. Ini tampak depan, tampak samping, belakang, samping lagi. Ini pilihannya. Ini ada ini tampak atas. Ini ada segelnya guys. Terus ini tampak bawah. Bentar ya guys, aku mau ambil hiasan. Dan langsung aja kita unboxing. Pertama-tama kita pilih dulu. Aku pengen dapet yang warna biru. Ini biru, maaf buram karena ngeprintnya tuh enggak enggak sempurna gitu gambarnya. Ini biru, terus ini coklat ya. Ya udah anggap aja secret ya guys. Terus ini abu-abu, ini hijau, ini pink, ini kuning, dan aku paling pengen dapet yang biru ini, yang kayak di gambar sini, atau enggak abu-abu, atau enggak secret coklat ini, sama pink atau enggak hijau. Nah, dan juga kuning ini ya, semuanya aku pengen. Tapi yang paling pengen aku dapetnya yang biru sama yang ini, abu-abu sama pink. Semoga aja kita dapet ya guys. Oke, kita buka segelnya ya. Oh my god, aku takut gagal guys. Tuh, aku takut gagal guys pas narik. Ini udah aku sobek segini, udah aku buka segini segelnya. Gagal nggak sih? Belum gagal dulu. Oh my god. Ya guys. Oke, ini moment of truth-nya. Piu, mantap. Berhasil. Ini guys, segelnya udah kebuka. Iya. Semoga aja aku dapat yang aku mau ya guys ya. Kita buka. Kartunya aku nggak mau lihat. Aku nggak mau lihat kartunya ya guys ya. Ini dia Labubunya. Kok kayak apa namanya? Kayak remuk gitu ya. Kayak remuk ya. Kayak remuk. Jadi ya udah deh. Ini ada segelnya lagi. Ya udah deh, nggak apa-apa. Tapi semoga aja kita dapat yang kita mau ya guys ya. Mam? Dan ini dia, kita buka segelnya ya guys. Semoga nggak gagal juga ya.